хьалха вай, вайна хьалха суна гӀехь хан дагайогӀу царех. ХӀинца аса юьйцуш хьахийна йолу Езу, иза 1835 год рождения йолуш яра иза. Иза яла 58 году, 1958 году дӀа ца яьлла. Оцо ша жималш хилла дуьйна схьа, хӀетахь хьуна бӀо богӀу олий, хьуна хьалабоьлхуш хилла-кх. БӀо богӀу бохург хӀинца вайн Мартан тӀехь долу доккха маьждиг долу меттера хьалане хьала, кхуза Мартан тӀехьа валалу меттиг, хӀара-м хӀетте а хьун лаьтта меттиг ю хӀара. Ткъа цигара хьала иза йоккха яцахь хьун йолуш, бӀаьлланг хьун олура цунах, и бӀаьлланг хьун йолуш, цига хьала шаьш къайладоьлучу хенахь, цу метте хьала а долий, цига дӀа а лечкъаш, иштта лелла уьш. Оцу хенахь шайн чохь цӀенош дан а дина, охьахевшича, хӀетахь баш чӀогӀа гӀишлош ян а яцара, хила а ца хилла, суна дагадогӀуш, гӀийла яра гӀишлош вай цӀера догӀуш. ХӀинца вай цӀера догӀуш хиллачунна хьаьжча, мелла а хьалхалера заман гайтина ю хӀорш. Цу хенахь суна дагадогӀучу хенахь тхан оцу ЧорхӀе кибарчиг олуш. И кибарчиг яра, хӀара саннарш суна ган а гина, дуккха меттигашкахь ян а яра. Иштта хӀара хьалхалера сурт гойтуш, хилла хилар ду и гойтуш ю хӀорш. ЧӀогӀа нийсанний хьал хилар шен, чӀогӀа дика гайтина ю. Оцу Езуш церан шайн бен, шайн Ӏаш долчу чу хьадаьхкина Ӏен йиш йоцуш, хи даимана хьуьнан юкъа лелла ду шаьш олура. Иза ша оцу хан ян йоккхатаг йолушехь, дегӀан онда а, цхьа дегӀ долуш а яра-кх иза. ХӀинца вай цӀа даьхкина тӀехь 58-х дӀайолчу хенахь доккха дегӀ долуш хилла-кх иза. Цо хӀетахь ойбуш хилла болу мор, дечиг мор боху ас. Дечиг мор ма цхьа гена дӀабахьа безаш, хӀинца санна уллехь доцуш, гена дӀабахьа безаш хилла. И мор цо айбан мор хӀинзалера стаге хьала айбалур боцуш. Оццул хилла. Цуьнан алпату тхан девешин зуда яра иза. И алпату 82 годе хьеле да. И дӀайолчу хенахь иза вуно чӀогӀа тӀах лелаш стаг яра-кх иза. Къона стаг яра, хьашт мел ду. ТӀаккха и яхана тхан деваша, тхьора тӀом болу, гӀалат тоьхча тӀом болуш, оцу юха дӀавигина, цига велла и тӀом болчу хенахь. ГӀазот ду аьлла цхьа дигина. ХӀара вай юьйцуш йолу горни, хӀара хӀуманаш, хӀара чӀогӀа хьалхалера хӀуманаш дагадохкуьйтуш, со сан баккхийчарна бӀаьрга хи дудалуьттуш, чӀогӀа хӀуманаш ду хӀорш. ТӀаккха цу хенахь баккхий нах вовшийн чу-чу боьлхуш, дӀа а оьцуш, схьа а вогӀуш, вовшийн тӀекаре а болуш, чуваханчарна хӀунда веана аьлла а ца хеташ, шайн йолуш йолчунах цо хьалха декъа шайн бен дац а охьадуьйлуш, и диллинчу цунах хӀара шен йолуш ерг алсам хӀун ца аьлла, вукхунна ца хеташ. Иштта чӀогӀа вовшийн мегаш хилла уьш. Таханлерчу дийнахь хьаьжча, и тайпа хӀуманаш чӀогӀа хийра девлла вайна. ХӀинца со дӀаваха меттиг яц, я чувогӀуш стаг вац. ТӀаккха дӀавахча а, дӀа чохь дуьйцуш дерг а, цхьа современный олу-кх вай, и тайпа хӀуманаш долуш. Оцу Казахстанехь лелачу хенахь мел халонаш дина нахана, гинехь а оцу халонах цунах боьхна боцуш. ХӀинца ас цхьа хӀума эр дара, Эсмирза ИсмаӀал бохуш, вара оцу ИсмаӀал кӀант хӀинца а волуш ву эццахь Ӏийса. Оцу ИсмаӀала дечиг лелош вара иза, ишколан дечиг кхоьхьуш. ТӀаккха колхозан главный бухгалтер вара. ИсмаӀал, тахана дечиг дакъа гӀо суна, ас цӀа вечхьана хьуна 10 кила мукх лур бу хьуна, аьллера цуьнга. ТӀаккха цо вахана дечиг дахьаш хьавеача цо ша ма баххара, и дечиг дашийна аьлча волуш цо бухгалтеро, 10 кила мукх белира хьо ИсмаӀала. И мукх хьа а беана цо, суна дагадогӀу цо, кезаш чохь, жим-жим цхьа кегий кезаш чохь. Массарна дӀасабекъара цо и. Хьан 10 кила мукх бен бац иза. И мукх тахана дӀабаьлча кхана и лаха меттиг, бан меттиг бац цуьнан. ХӀетте а и мукх оцу чохь болчунна дӀасабоькъуш, тхо долчу керта чу а кхечира и мукх буй. Иштта, чӀогӀа вовшийн комаьрший, тахана яа хилчарна кхана Делан юкъара хилар, цунах тешна болуш хьабаьхкира. ХӀара санна хуьлу цӀийнан бух. ТӀаккха оцу юкъахь, хӀинца суна чӀагӀдан ца хаьа, хӀокху юкъахь латта доьхкина цара, и латта доьхкина хуьлура, поппар бой, поппар буьллий хуьлура юкъахь. ТӀаккха поппар биллара иза, цхьа долговечный олу дукха тӀаьхьалон олий. Оцу хенахь и бу юкъе поппар буьллуш дора. Лоххалла кхул лекха, наггахь йолчу жимма хьалам ой бара иза, тӀаккха лекха ца вара учуш. И оццахь цӀенош деш. Вай цӀера догӀуш тхан хӀара нисам хӀара бара цӀенош дара. Иза кхо чу йолуш дара тхан и цӀа. Оцунна хьалха хӀинца хӀара ма яра. ХӀинца бохург деш цигахь хьан цхьа угӀум тоьхнера, иштта хӀара жимма хьалха яхьа, хьалха хилларш ду кхара гайтинарш. ХӀинца хӀара ма яра нисса, хӀара учий хуьлу, хӀета иза тхан яра, иза учий. Кхунна жимма лекха хуьлу и меттигаш. Оцу хенахь оцу кӀелахь котам хуьлу, жӀаьла кӀеза хуьлу, кӀела а доьлхуш, догӀам йогӀучу хенахь. Даже ара лодена Ӏай шийла йолчу хенахь оцу кӀела доьлхучу мохьанна защита йолуш. Цхьа хуьлу иза. Иза действительно хилла хӀумнаш ду уьш. ХӀара ду уьш, оцу хӀара генара. Иштта дукъа хилари? ХӀара ду уьш, и куьг оццуш цхьа гайта? Хьуьн хӀара. ХӀорш бохург дийцича хӀинца. Вай цӀера догӀуш хьуьн жимма хӀинца хьалаьллехь, кхин гена, иштта гена йоцуш, говрах богӀа а боху цара. И дукъо тӀаьхьа хьа а дахьаш. ТӀаккха оцара, ворхӀ муьлш хала бохуш цхьа воккха стаг, оцарна чубаьхкина лулахоша: «Тахана аса деана дукъо 18 аьрша дара», аьлла дийцина цо вайна. ТӀаккха чохь болчара, Делан, иза важа цец ма ца бевлла. ТӀаккха ша бохучунна ца кхетта ма чогӀа юха аьлла-кх иза. Делан хала, аса тахана деана дукъо 18 аьрша, деха дукъо дера-кх аса иза, хьоьга дара хьуна иза аьлла. Делан цӀе яьккхина, яхь 18 аьрша дукъо 4 метр боцу хӀокху чу хер дац, аьрха дитахь дукъо аьлла. Иштта дукъа хьакхар болх буй, хӀинца кечдар болх муха хилар, тӀера ковста яккхар, и муха хилар? И кевстакам хӀетте атта, хьоьдашка дӀа а йолура, хьоьдашка ша догӀа доцучу метте хилчахьана, чӀогӀа дика лаьтта иза. ТӀаккха хийцам болуш дика лаьтта, хӀара поптешка мелла цхьа хьовзам, хьовсуш цхьа эллаг деш яц. ХӀара дечигаш тхан вашас аса, действительно, дӀа а хӀоьттуш, хьакха а хьокхуш, хийла меттигаш вай цӀа даьхкина тӀаьхьа а хьаькхна, дӀадаллина тховш жима вара бохург дийцича, делахь тхан ваша жима велахь, тхан да дешан пхьор деш хилаш вара. Оцо цхьацца куьйгаш Ӏуьттуш, тхойшина Ӏама а веш, оха шима хьекхара дешкаш юй. И лекхаш ду, цунна чохь йовхо ледара хуьлуш. И хӀара хьалакхочуш, куьг кхочуш, оццул яра и гӀишлош юй, до яккхий лекха яцара-кх. ХӀинца хӀара тайпа долуш долу дукъа, хӀара тайпа йолу дечиг хӀума а яц иза, иза вовшах а тоьхна, кхунна хӀара болх кечбарг мел хан йолура, мел къахьега дезара? Уьш, и хьан вайн хӀинца санна цхьа сложно ца хетара уьш хетахь, адамаш тӀах аьлла дара, цхьа мало йоцуш. Делахь со воцчух кхечу дийр дац аьлла ца хетара хетахь. И шен дан дезийла хууш, ша дан а деш. И дешкаш охьаеча мел ехийла, уьш хьан цӀа яхьара, и хилла ца Ӏаш. И ах метр том дечигий, 5 метр, 6 метр, цхьана говрана тӀаьхьа тосий цӀа ен гина-кх суна. Тхан дас, хьуьнах ваханчарна и дечиг ян, вай цӀахь бохург дийцича, цо гӀишлон яцара иза. Дагун дечиган ян яра и дечиг. И дечиг суна дагарца деттан деш схьа а доккхуш, дечиг дага деш. Иштта том дечиг яхьара, я а дора говрашца. Хьалха чу вогӀуш болу некъ иштта борий? Делахь хӀинца и бакъ хӀотта, хӀара некъаш Вайн хӀетахь хӀинца санна доцуш, хӀинца маьӀ-маьӀне хьанна тӀулг боьхкина, жагӀа боьхкина, некъаш тодий ма дайц. ХӀета и дацара. Оцу вуьйш волчун даимана шен чу ван ара волуш некъ, хӀинца хӀара санна, эгӀанаш еш, эгӀанаш я, цхьаболчу баш тарунаш солар, тарунаш яцчара, хӀокху мартан чуьра вуьшта тӀулг баш, гор тӀулгаш. Уьш дохкура. А хӀинца хӀара санна эгӀа бохург ма, иза цхьа видный цхьа гӀора долуш верг вуй, оцо йохкуш хилла хӀара тайпа плиташ. Иштта хӀара саннаш ю улле дика. ХӀинца хӀара эгӀа иштта и озина билла безаш бара яра, муха биллара яра охьа? Уьш хӀоршан бохург дийцича, хьан адам тӀехула лелла жима дӀасавелларш. ХӀорш оцу юкъа хийро ца юьтуш, тӀе хилуш. Оцу юкъа йолуш хийро юй. Юкъа и ког баьккхинчерахь. И ког баьккхинчерахь. И хи оцу юкъа ца бойуш, иштта. Хьажуш буттуш хилла и тӀулг. ГӀурш олу хьан, кхо гӀуй, цхьаболчу биъ гӀуй олу, тӀаккха хьан цхьа йоккха бежнаш чоьхьа ца яьлчахьана, цхьа кӀезиг миз йолчунах. И хӀара санна мигаш ду уьш, и гӀурш духкура. ТӀаккха хӀинца Сулейман Ахьмад язйина цхьа стихотворени, ой, и йиш локхуш волу вайн Дагаев Валид. Уьш бохучу хенахь цара гӀуй дӀа а боккхуш, чоь боху уьш. И гӀуй дӀа а боккхучу хенахь, хӀара санна гӀуй буй цара милиш охьа а баккха, охьабуьллу лаьтта. Охьабелчахьана уьш чоь боху. ТӀаккха чохь боьлча чохь говраш дӀаяьхна гоьзалаш ма хуьлу. ХӀинца хьуьллаьцча гоьза ю. Аха. Леррина. Хьо олу и гоьза? Гоьза олу кхунах. И хьаша дан веанчу хенахь, и говр хьаяьлла хьонах дӀатосу-кх. Хьо тӀехь, хьонах иштта йой. Кхун дӀатосу, цхьаъ хӀокху орца, цхьаъ де иштта, цу бехкан хьеший хилий хьаьжжина. Иштта кхунах дӀатосий. Ю. Яра гоьзал дин диттахьа а ден дӀайогӀу еш яра, ярий? Иза хьуна де арахьара схьа а яхьий, сан дечка специально дӀайогӀура-кх иза. И хӀара дечка, хӀокху тӀехь маша дукха ду генаш. ХӀара дика нисъелла, нахана уьш массо а метте нис ма ца ло, цундела ши га дерг, кхо га дерг, уьш хьайогӀу. Иштта хӀинца хӀара ган хьайн лекхун юра. Иштта дуьсту аса чот чекхдешчахьана, цо шад ма гӀерташ вала ца оьшура. ДӀатеша йолуш хуьлура. Вай нахара маза лоьруш ма хилийца. Вай нахара мазашна леррина чохь кечъеш, и хӀара сан тайпа кечъеш хилла. А вуьшта хӀара тӀехь хӀара ца хилча, и декъа тускар дуй? ХӀара иштта мозий тӀехуш. Мозий тӀехуш чу воьдучу меттиг ю? ХӀара мозий тӀехуш чу воьдучу меттиг ю иза. ТӀаккха нагахь санна хӀара попа тохна доцуш шада хилча, хьаьжаш хӀуманаш дӀасагулъечара, чу хьаьжаш тосий, кара хьаоьцуш, дӀа а хьовш, охьайохкуш. Тускар олу цунах. ХӀара нахара мозий бен аьлла мера хӀинца, поппар тоьхна хилча. И ца тоьхча, тӀаккха тускар ду-кх иза, хьаьжаш дийраш ду тускар дуй. Арахьа еге, вай кершна хӀара тайпа хӀуманаш бежнаш чоь ца йолийта. ХӀорш гӀоркхаш ду, дӀакъовлуш хилла-кх. ХӀинца хьостаме цу хенахь хила ма ца хилла. И хьостаме ца хилча, хӀинца хӀокхузахь кхара хӀара дахнаш дехкина, хӀокхунах хьаехча, хӀара йоккха тобанаш хӀума кхойстаг олу, хӀокхара дагӀа олу. И дагӀа хьа а доху, оцу хӀорш дӀа а йохкий. ХӀорш дуккха пхи-ялх шо, 10 шо хӀумма ца хуьлуш лаьтта хӀорш, чӀогӀа дика лаьтташ. Цул тӀаьхьа хӀинца хӀорш го, тӀаьхьа гуш ду, хьоьгӀа йолуш ду хӀорш. ХӀара-м хьоьгӀа бац бохург дийцича. Иштта хӀара хӀуна, оцу гӀуркхехь гу баккхий керт деш, цу чу бежнаш чу а ца дохуш, арахьара бежнаш ду-кх уьш. Шен бежнаш чу ма деанехь, шен дехьа керт йой, оцунах уьш чу а лохуш, цу чохь дола а деш, дахне а лелош хилла. Вай цӀера долуш, тхо чохь пхиъ доьзал вара. ТӀаккха оцу пхеанна сой, тхо воккха долуш ваха хӀинца волуш волу. Тхойшиъ, оцу тхан шича вара Ахьмад бохуш, ЯгӀу гонта. Оцу буьйсанна доьшуш баккхий нах бу, чу бахар бу вечерний Ӏамош хуьлура иза. ТӀаккха тхойшиъ цхьана сони охьахой, тхаьшна и цу дешаран ла а дугӀуш, тхойшинна цӀера догӀучарна. Массо а элп хьуьлла хьошан тӀетухура, дӀадаккхара, уьш Ӏемаш, чӀогӀа дика, гӀайгӀа хӀума яздина ца, кехат яздина ца гӀа, оццу хьоле велира тхойшиъ. Вай чохь бахар дийцича, гӀайгӀа, цхьа тӀехуламаш цхьаьний дан а дацара, Ӏедо дита а ца дуьтура. Узуш шиъ етта, юзуш, хӀинца ши шо кхачаза ши таргӀа яра. Уьш вай цӀера догӀучу хенахь, ара лахкийта аьлча, ара ца лохкуьйтуш, хотар чу кхаьчнарш чӀогӀа луьра бара, луьра аьлча и цхьаъ сий доцуш чӀогӀа. Агончу волуш ву тхан, хӀинца волуш ву Леча кӀант, хӀета дӀакхочуш кхо бутт бен ца кхечира цуьнан. ХӀетта волуш ву оцу жиман иза хьа ца воккхуьйтуш. Новкъахь шуна лело хилар ву иза, боху сурт хӀоттийна цо. Тапча хьаяхьа, иштта хьаеана тапча, оцунна тӀетоха яхьаш ю тапча. Уллехь гӀазкхичо, хьо лулара чу ву аьлла, тхан дешаш йолчу дехьа чу хьажийна. ХӀара тхо доцчуьра вукху хьаваьккха арадехара тхо. Тхо арадохучу хенахь, тхан нана хӀуьттуьйту арахоссинера, оцу аганчу волуш ву и кӀант, оцу и кхохкуш олу вай цунах, кхедина хьадаьхна цо, оцу лаг лаьцна, хьа лаьцна, 2 метр дехьа волуш тхан нене хьакхоьссира и. Хьакхоьссина, иза тхуна гӀоле яхийтарг долуш дара иза. Цо вен ца йолуш хьаэцара. Метташ тӀе хьарчийна шаршу хьаелла, иза оцу кӀантана тӀе хьарчуьйтуш. ТӀаккха кхин еттина ялазар сискал хьаелла тхан нене хьа а луш. ТӀаккха соьга иштта делира оцу гӀазкхичо, тхан вешига юргӀа делира. Кхин хьаэца хӀума доцуш, цхьаьна тайпана кхин кхалхар йоцуш тхо хьа а даьллина. Эцу вай хӀинца аса хьахийна волу Эсмирзин ИсмаьӀле керта дӀахӀиттийра-кх.